Lxir fell-awen, imsefliden-nneɣ, anda ma tebɣum tilim, anda ma tebɣum tsellem-aɣ-id, akken nemsaɣ tannumi, daymen yal lexmis lawan-agi, si 11 alamma d 12, nnuba n ddin d tcerɛit i d-ittuɣalen ar ɣur-wen srid ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, daymen ilmend-nwen i kunwi yebɣan ad testeqsim ɣef wayen i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Tessnem uṭṭun n tilifun ɣer ilem 26 92 44 neɣ ilem 26 92 41, ad testeqsim i wass-agi n lexmis srid yid-wen, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, laslama-inek, merḥba yes-k. Ɛeslama-nwen, بارك الله فيكم. Ad iqqim yid-wen srid, ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Aql-aɣ yid-wen alamma d 11, Sliman ɣer tmacinin, Racida yid-wen ɣer usawaḍ. Ad neqqim s nnuba n ddin d tcerɛit i wass-agi n lexmis. Aql-aɣ da ad d-nawi iseqsiyen-nwen, wa neɛreḍ ad wen-d-nawi tifrat. Ad nebdu nsiwel amezwaru. Naɛima, lxir weltma. Lxir lɛafiya, ṣafi fell-awen. Merḥba yes-m. Lxir a ccix. Lxir lɛafiya. Lxir lɛafiya. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, aql-akem-id srid yid-s. Bɣiɣ ad steqsiɣ ass-nni, acku ass-nni yenna-d tameṭṭut tebɣa tezmer ad terqu aman. Anɛam. Nɛam? Anɛam. Bɣiɣ kan ad yi-d-tiniḍ d anta, d acu n layat neɣ tiṣurtin i zemreɣ ad k-id-rquɣ aman. Ncallah. Ncallah. Asteqsi nniḍen, ma ulac uɣilif? Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, tigini, d acu d lḥukm f lḥiǧab? Lḥiǧab-agi-nni, tabɛa teṭṭafeḍ texdem kan aḥurrim, llebsa-s d akessar ur teṣfir ara, tayeḍ teṭṭafeḍ d akessar teṣfer, ḥaca aqerruy-is kan ur teḍlim ara aḥurrim-nni. D acu i ttesra-agi tura, d acu lḥiǧab? Ṣaḥit a ccix. Ad iɛin Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Di laman, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, weltma. Nnu Wiza, lxir a Wiza, merḥba yes-m. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m, weltma. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kra isteqsiyen i Ccix Burbiya. Ma ulac uɣilif, yerbeḥ. Asteqsi amezwaru, ma sɛiɣ mmi-s n sna. Fell-as 9 chur. Aql-i aqcic-agi yezyen mliḥ, yesɛa ṣṣifa. Allah ibarek. Allah yesselmek a weltma Racida. Mbeɛd, aql-ak yal ma ṣebrent akka la tira tilawin ad muqlent, tmuqlent sya tamuqli, après yettehlak. Yettru akka uqcic-agi, mbeɛd mi kra akka i d-yini ccix akka tessexdem i uqcic-agi bac ur tettṣurrif ara tmuɣli. Acku tella tiṭ-agi di ddin. Asteqsi wis sin, ur kan yesɛa ɛlaqa n lkadar Lqur'an deg uxxam n tguni. Est-ce que d leḥram neɣ ala? Bɣiɣ ad asen-d-yefk nnaṣiḥa ɣer Ccix Burbiya, tikkal-agi tilawin akka meqqren akka ɛeddan 40 sna, qeḍɛent layas s zzwaǧ, bɣiɣ ad asen-d-yefk nnaṣiḥa. Ncallah. Tanemmirt, am yeɛfu Rebbi, qqim di lehna. Ar deqqal ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen. Widad, lxir a weltma. Lxir a Racida, lxir. Merḥba yes-m. Nɛam. Lxir akk wid i d-isellen lawan-agi. Sɛiɣ sin iseqsiyen. Ulac uɣilif. Aseqsi amezwaru, d acu-t lmeɛna الصالحات والباقيات، waqila. Wis sin, anta i ttẓallaɣ, tikwal ulac akk, tikwal ur ttrekkizeɣ akk di tẓallit-iw, d acu ad xedmeɣ bac ad rekzeɣ di tẓallit-iw. D ayagi, ken iɛin. Yerbeḥ, tanemmirt, weltma, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Qqim di lehna. Nnu Fayza, lxir a weltma. Lxir, lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad d-fkeɣ asteqsi i ccix. Yerbeḥ, anɛam. Ad s-iniɣ, la problème gar la famille. Umbeɛd, argaz-nni yella d amẓallu, tameṭṭut-is d tamẓallut, terra lḥiǧab. Cehden ccahadat ẓẓur di la justice. Bɣiɣ ad d-iniɣ amek lɛuquba-nsen, yeɛni ad d-iniɣ amek kamel. Xaṭer cehden ccahadat ẓẓur, ẓran belli ccahadat ẓẓur i d-cehden. Dagi i d-tenniḍ, anda i d-cehden i d-tenniḍ? Di la justice. Justice, la justice. Cehden, uxxam n ccṛeɛ. Cehden deg uxxam n ccṛeɛ. Yerbeḥ. Ccahadat ẓẓur. Yerna d la famille urkul, d la famille, d leɛmum urkul. Netta d azdyan yettẓalla deg lǧameɛ, nettat d tameẓẓallut, tettarra lḥiǧab. D wagi kan i d aseqsi-nnem a weltma? D ayagi a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ, ad tesleḍ s tririt, ɣef tririt s ttawil n ṛṛadyu-agi. Hagi d iseqsiyen i d-neṭṭef i tṣebḥit-agi deg uḥric amenzu. Dɣa srid ɣer-wen, ur nettɛeṭṭil ara, aṭas i yettraǧun tiririt sɣur-k a Ccix Bucebba. Anɛam, ncallah, illa, tazwara, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم, nedɛu Rebbi wakken tadwilt-agi ad d-tawi lxir, ad d-tawi lejwabat, tafat, nnur, ncallah, i temnaḍt-agi n Tizi Wezzu, ncallah. I wigad i ɣ-d-yettḥessisen ama daxel tmurt ama di berra. Ncallah. D iseqsiyen yesɛan akk azal-nsen, amek i qqaren. Ncallah, illa acu ad d-nfeṣṣel, illa acu ad d-nefk akkagi kan, yeɛni iban, iban. Tamezwarut, Naɛima. Naɛima. Testeqsa-d ɣef, yeɛni sin iseqsiyen. Amezwaru, tenna-d tameṭṭut ma bɣa ad treqqi aman, yeɛni rruqya ccerɛiyya, acu ilaq ad tɣer. Neẓra belli rruqya ccerɛiyya tebtet kra n tsuratin i ilaqen, igerrzen, ilaq ad tɣer. Tamezwarut d surat Lfatiḥa, الحمد لله رب العالمين, lḥemdu. Tis snat, surat Lfalaq, قل أعوذ برب الفلق. Tis tlata, قل أعوذ برب الناس, muqaren lmuɛawidatayn. Muɛawidatayn. Ad ternu ad tɣer l'aya n lkursi i d-yusan di surat Lbaqara, ayat lkursi. Akkagi llant rebɛa tsurtin, tlata tsurtin, yiwet n l'aya. Llan kra d-yennan tzemmer ad ternu ad tɣer surat Lixlaṣ, قل هو الله أحد, xaṭer-nni ihedder-d ala ɣef ṣṣifat n Rebbi subḥanu. Tura ma yella d aya i tessen, ur tessin ara, ur teḥfiḍ ara kra n ladɛiya nniḍen. La, tisurtin d tigad-agi, la tisurtin nniḍen, mi d tigad-agi ilaq ad tɣer daxel n waman, yeɛni, lmuṣḥaf. Maɛlic, lmuṣḥaf. Lmuhim ad t-iɣer yiwen ar waman, mubacaratan akka, s yimi-s, ad yesqerreb akka aman ar yimi-s, ad t-iɣer. Tura ma yella tessen kra n ladɛiya, yella yiwen n dduɛa, tafit di kra n tektabin, اللهم رب الناس اذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Akka wagi dduɛa i qqaren, ma yella tessen-it, ma ur tessin ara, ad textem s ttaɛawud, ad d-tini أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ad tenfes, yeɛni akkagi, ad tsuḍ akkagi, tlata iberdan. Yeɛni s uqemmuc-is, mačči d s isefan akka, tef akkagi, yeɛni tettafel i s-qqaren s taɛrabt. Ad tsuḍ akkagi tlata iberdan. D tagi d ruqya ccerɛiyya i waman. Akka, yeɛni, i d-nnan imusnawen ɣef useqsi-agi amezwaru. Ncallah ad yili d ccifa i wacu. Ncallah. Aseqsi-ines wis sin, tenna-d ɣef llibas ccerɛi i tmeṭṭut, yeɛni meqqar nekkni neqqar-as lḥiǧab, neɣ neqqar-as ssutra. Ssutra-agi n ṣṣeḥ Rebbi subḥanu, yeɛni, tella ɛla laqal tlata n layat, tella anda yeqqar-d, yeɛni, وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن. Yeɛni, yeqqar-d belli tameṭṭut ma teffeɣ akka, yelha ad tesser iman-is, ssutra-agi d tacerɛit u d, amek i qqaren higi tura, d taneṣlit. Xaṭer-nni Leqbayel si zik sɛan timḥerremt, atan tenna-d tamuqant tafunart, tesɛa, yeɛni, tesser iman-is, yeɛni, nezmer ad d-nini txuṣ akka cwiya, tagi tban ad tseqsi ɣef ma yili ixuṣ cwiya akka. Tura ma yili ixuṣ cwiya, mačči ur yexdim ara walu yiwen, mačči kif kif. Yiwen daymen yesɛa nniya i wakken ad ikemmel, ma yella yessenɣes di yiwen n lferḍ, ad s-nini ilaq ad tkemmleḍ lferḍ-nni i wakken ad t-yexdem amek i yebɣa Rebbi subḥanu. I wakken ur yettili ara ccreɛ s uqerru, kul yiwen ad yers amek i s-yehwa, kul yiwen ad yeffeɣ amek i s-yehwa. Fa Rebbi subḥanu yefka-d ssutra-agi i tmeṭṭut ama i urgaz, iḥedded-itt-id nnbi ucbiḥ mi t-seqsan, yenna-d belli tameṭṭut, yeɛni, ma d lebɣi, ma teffeɣ seg uxxam, ad d-iban udem-is akked ifassen-is, xaṭer ugad-agi ilaq ad twali medden, ilaq ad twali, ilaq ad texdem, ad terfed. Ma yella deg uxxam, zma ad tekkes lximar-agi ɣef uqerruy-is, ad tessers-it, wagi ulac deg-s ayi aɣbel. Ncallah, akkagi, wagi d, yeɛni, d lejwab. Ayen ixuṣṣen, ilaq ad t-ikemmel yiwen. Ma ccreɛ tani yesban-it-id, yenna-d ayen ilaq ad teffer tmeṭṭut. Wagi aseqsi n Naɛima, sin Salam, iseqsiyen. Selleɣ-d akken ilaq. Ncallah. Fehmeɣ-d. Nruḥ ar Wiza. Muza tt-id-neckeṛ aṭas, axaṭer iban tettabaɛ tadwilt-agi, ɛla ḥsab, yeɛni, iseqsiyen-ines, yeɛni, teckeṛ-d, ncallah, tesɛa lajer, axaṭer win ad d-iseqsin akka, atan yenfeɛ iman-is, yenfeɛ wiyaḍ. Ncallah, yeɛni, lḥaǧa yelhan, amek i qqaren akkagi tura, win yettabaɛen tadwilt n tcerɛit, i wakken ad yestafed, yeɛni, ad yestafed wiyaḍ nniḍen. Tamezwarut, testeqsa-d ɣef yiwen n mmi-s, nekkni, ncallah, ad ibarek Rebbi di mmi-s-agi, ncallah. Allah ibarek. Ncallah, ad yessebɛed Rebbi tiṭ n diri fell-as. Ncallah. Ncallah, ad t-yeḥfeḍ Rebbi, ncallah, ad yili min ɛibadillah ṣṣaliḥin. Ncallah. Tenna-d, yesɛa cwiya ccbaḥa, rubbama ixulef, yeɛni, wiyaḍ s zzyada. Yufrar di Yufrar-d, naɛam, di ccbaḥa. Nekkni neẓra nnbi ucbiḥ n ṣṣeḥ yella yeqqar akkagi kra lumuṛ i dderya i wakken ur sɛun ara tiṭ. Cciṭan atan ur ten-yettqerrib ara, xaṭer llant lmalaykat. Lmalaykat. Walakin lɛibad, am yeqqaren merra, merra, cciṭan-agi n lɛibad i iweɛren ɣef cciṭan-nni nniḍen. Ad k-iwali bla ma yenna-d, maca Allah, maca Allah. Ad d-yini, yeɛni, lḥemdullah, Rebbi, yeɛni, ad t-ikemmel. Ad d-yini, Allah ibarek. Ad d-yini, yeɛni, aṭas imeslayen yelhan, yeɛni, ur iṭurrun ara mbeɛd ma iwala-t akkagi, yeɛǧeb-it lḥaǧa. Ilaq ad tezwireḍ awal-agi, i wakken ur tezwir ara tiṭ n diri. Lianna, amek i d-iqqar nnbi ucbiḥ, العين حق. Tiṭ, yeɛni, n diri tella. العين حق. Yeqqar-d ukan yella lḥaǧa ay isebqen lqader, لسبقته العين. Yeɛni, lɛayn-agi, ana, walakin ayen ay yekteb Rebbi ay yeḍrun. Ɣef wannect-agi, nnaṣiḥa, acu ad texdem? Am aseqsi-agi iɛeddan, ad tɣer fell-as lmuɛawidatayn. U d lmuɛawidatayn ad tɣer قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Axaṭer dinna yeɛni i d-yeqqar Rebbi subḥanu, yeɛni lwasawis-agi min ccurur, ccer, yeɛni ama n linsan, ama n lǧin, ama n, yeɛni tiṣurtin-agi yettarran tiṭ n diri. U tani di tektabin ad taf, yeɛni, kra aṭas n ladɛiya i yellan, i wakken, yeɛni, ad tɣer fell-as mubacaratan, i wakken ad isruḥ Rebbi tiṭ n diri. Ad d-yini, أعوذ بالله مثلا من كل شيطان، من كل عين لامة، من كل، ad tettɛawed, ad d-yini, أعوذ بالله من ccurur-agi irkul. Mussina ad d-yini, أعوذ بالله. Axaṭer أعوذ بالله, acu lmeɛna-ines? A Rebbi, aql-i uɣareɣ-d ɣur-k i wakken s lqewwa-inek, s lqudra-inek, ulac acu ay yeḍrun. Wagi lmeɛna-ines awal-agi, ameslay-agi, أعوذ بالله. Lmeɛna, aql-i a Rebbi ṭṭfeɣ ar ɣur-k, ssebɛed ayen n diri. Acu-t ayen n diri? D tiṭ n diri, d lwasawis, d tamuɣli yelhan ara, leḥsed n medden, lbeɣḍ i sɛan. Ad d-tiniḍ akka, ncallah, ulac acu s-iḍurren, ncallah. Ad iḥrez Rebbi, ad iḥrez Rebbi akk ilufan, wid yesɛan ilufan. Amin. Tenna-d lkadr, lkadr yekteb deg-s l'aya, tɛelleq di Lqur'an Lkarim, l'aya, neɣ ayat lkursi, surat Lfatiḥa, u ggal lɛulama yeǧuz, ulac walu fell-as akk. Wagi akk taqriben akk imusnawen nnan-d yelha ad tɛellqeḍ akkagi l'aya, tekcem ad tesseɣreḍ, ad tt-iḥfeḍ yiwen, ad tt-id-iɣer, ulac walu deg-s annect-agi. Mačči am win yeɛni yernu akk Lqur'an Lkarim, ad t-yekteb dayem ciṭuḥ, ur d-yettban ara, mbeɛd ad k-yini wagi, wagi mačči kif kif. Wagi d l'aya, ad tkecmeḍ akkagi deg uxxam, neɣ di lxedma, akka ad tafeḍ l'aya, ad tt-id-teɣreḍ. Lfet ad tt-id-teɣreḍ, ad iruḥ akk ayen n diri, ad iruḥ cciṭan, ad iruḥ, yeɛni yelha mliḥ. Au contraire, yelha ma yella iɛelleq yiwen akkagi lḥaǧa s nniya-agi. Aseqsi wis tlata. Tenna-d ɣef tigad, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, yeɛni ɛeddan 40 sna ur zwiǧent ara. Tella, yeɛni, ma yella ad sen-d-tefkeḍ nnaṣiḥa, nekkni ur nezmir, mačči d nnaṣiḥa, teffeɣ tadwilt-agi, mačči d tadwilt. Tenna-yak qeḍɛet layas. Qeḍɛet layas, qeḍɛet layas, agad akka tura d-iwweḍ lmektub-nsent. D-iwweḍ lmektub-nsent, n ṣṣeḥ. Walakin bɣiɣ ad d-iniɣ tadwilt-agi, mačči d tigad, yeɛni, ad d-yafen, yeɛni, amek i qqaren tura, les solutions, lḥulul, i tigad ur yezwiǧen ara, nezmer ad sen-nedɛu, nezmer ad sen-nini belli lmektub, Ṛebbi i yellan, Ṛebbi i yeẓran anda yella lxir. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Yeɛni d Ṛebbi, yiwet tewweḍ 40 sna, yezmer ad d-yas lmektub-ines, aṭas i izewǧen, 40, 41, 42, 43. Lweqt-agi mačči am zik, aṭas tura, ula d tilawin tura, aṭas, yeɛni, zwaǧen si 30 d asawen. Tura akka, tura wagi d lmektub n Ṛebbi subḥanu. Acu, yiwen layas ur ilaq ad yis. Axaṭer-nni, ddunit-agi acḥal tɛaceḍ ad truḥeḍ syagi, ur ttiyas ara. Ṛebbi iqqar-d, لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرين. Ala wigad ikefren i yettyasen. Fiɣ axaṭer-nni ur ttraǧun ara laxert, ur ẓran ayen i d-yenna Ṛebbi i sen-d-ihegga i yimdanen i yumnen s-is di lǧennet. Ama wigad-agi yewwḍen ar wannect-nni, wagi d ṣṣber, u ṣṣber laǧer-ines ɛaḍim, a Ṛebbi. Iqqar-d الصابرون، يعني أجرهم بغير حساب، bla leḥsab. F annect-agi tin iṣebren, terba. s lmektub n Ṛebbi, ncallah Ṛebbi ad tt-iǧazi, ama di ddunit, ama di laxert, u ncallah, mi qqaren akka tura, yiwen ad ikter dduɛa. Ad idɛu, ula ad idɛu iman-is, ini a Ṛebbi, efk-iyi-d rrizq deg wannect-agi, ulac lɛib deg wannect-agi. U tura akka, yiwen wagi ad imel i wagi, wagi tani ittekka annect-agi, zik ttmalen, tagdin, atan tella tagi, atan tin tneɛamt-is, tefgiɛen akka tin yellan an ur tezwiǧ ara, i wakken ad tsehhel, wagi min asbab. U Ṛebbi yeqqar-d: "وجعلنا لكل شيء سببا." Mara, mara, ilaq ad nsebbeb daɣen. Dduɛa d ssabab. Ad temleḍ d ssabab. U ncallah ur tt-yas ara, tameṭṭut d Ṛebbi ad d-ifken lmektub-ines. U mačči kul tin izewǧen ad tewweḍ ar lebɣi-ines, ilaq ad nẓer akkagi, mačči tin izewǧen, tura qbel ad d-tas ar dagi, tella yiwet tesɛa akkagi muckil, akkagi ad d-teḥku, 24 sna, tebɣa ad tebru, 24 sna, wali kan tesɛa mmi-s, mačči idan akk medden, yeɛni, Ṛebbi yeẓran lxir anda yella. Yeẓra leṣlaḥ. Ṛebbi yeẓran leṣlaḥ, ncallah, ur tt-yas ara tmeṭṭut deg wannect-agi. Ncallah. Ad d-ifk Ṛebbi ayen yelhan. Amin. Widad. Widad testeqsa-d sin iseqsiyen daɣen, tenna-d belli acu lmeɛna-ines lbaqiyat ṣṣaliḥat, acu, xaṭer lbaqiyat ṣṣaliḥat i d-tusa, tusa-d di surat Lkehf. Mi d-yenna Ṛebbi, yeɛni, المال والبنون زينة الحياة الدنيا والصالحات والباقيات الصالحات خير, yeɛni, ihedder Ṛebbi ayen yezmer, aṭas imusnawen i ifehmen annect-a, belli yezmer Ṛebbi ur d-yefka ara lḥaǧa di ddunit, ad k-tt-id-yefk di laxert. Tigad-nni d lbaqiyat. Ayen yeqqimen ar Ṛebbi sebḥanu, d lḥasanat, d ayen i k-d-ihegga di lǧennet, ijmeɛ-it-id i wakken ad tawiḍ lajer fell-asen. Ama ur d-yefka ara idrimen, xaṭer qbel ayagi ihder-d ɣef lmal walbanun. Ama ur d-yefka ara dderya. Fa ayen i k-yeffer Ṛebbi meqqer mliḥ. Ɣef annect-agi wagi tekka, yeɛni ɣef useqsi-agi i iɛeddan. Fa lbaqiyat d ayen yeqqimen n ṣṣaliḥat, yeɛni akk ayen i tṣebreḍ, ayen i txedmeḍ, ayen Ṛebbi ihegga-yak-d lxir fell-asen, ulac ayen iḍuɛen ar Ṛebbi sebḥanu, tigad-agi mu qqaren lbaqiyat ṣṣaliḥat. D ayen i ihegga Ṛebbi, i yeffer i kra n lmumnin, kra wid iṣebren, n at lxir, d wigad-nni mu qqaren lbaqiyat ṣṣaliḥat. Ncallah. Wagi aseqsi-ines amezwaru. Aseqsi wis sin, tenna-d amek, yeɛni, wakken lɛebd ad yesɛu lxucuɛ di tẓallit. Widad daymen, lxucuɛ n tẓallit, Ṛebbi ihder-d fell-as, yeɛni, mi d-ihder ɣef lmuminin, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ihder-d belli wigad, yeɛni, yesɛan lxucuɛ di tẓallit, d wigad i d lmuminin n ṣṣeḥ. Idan lxucuɛ-agi lmeɛna-ines d, yeɛni, ad ikunṣunṭri yiwen iman-is, amek i qqaren s tutlayt taṛumit, ad yesɛu cwiya lewhi, ad iẓer acu d-iqqar, ad iẓer melmi irekkeɛ, ad iẓer taṣurt i d-iɣra. Donc, acu yettɛawan wannect-agi, c'est la concentration. Akka d-qqaren imusnawen. Yeɛni ad terreḍ ddehn-ik ar ayen i teqqareḍ. Ad teẓreḍ Ṛebbi subḥanu. Ula d keččini akked Ṛebbi subḥanu, ad tesɛuḍ lxucuɛ-agi, au fur et à mesure, ad tkunṣuntriḍ, ad tettakeḍ azal i tẓallit-inek. Ɣef wannect-agi nnbi ucbiḥ. Yiwen ubrid, ini-asen ma yella ihegga-d, yeɛni lmakla, truḥeḍ ad teččeḍ, mbeɛd idden, ini-k ečč amezwaru, mbeɛd ruḥ ad tẓalleḍ. Ɣef ayɣer? Yeẓra belli lukan ad truḥ ad tẓalleḍ keččini, aqerruy-ik atan di lmakla, ulac lxucuɛ. Zwar ṭṭɛam taẓallit. Dagi swaswa nnan-d imusnawen imaziɣen, amek i qqaren Leqbayel. Zwar ṭṭɛam taẓallit. Voilà, zwar ṭṭɛam, yezwar taẓallit. Ɣef ayɣer? Axaṭer i temsalt am tagi, ma ulac ad txemmimeḍ kan, ad txemmimeḍ kan ɣef winna ur tesɛuḍ ara lxucuɛ. Ɣef wannect-agi imusnawen qqaren-d ɣef wagi, nekkni di ddin-nneɣ, taẓallit, ma truḥ ad teẓẓalleḍ s lxuṣuṣ di lǧameɛ, ilaq ad truḥeḍ cwiya à l'avance. Ɣef ayɣer? Bac ad tekkseḍ ayen ixemmimen irkelli n ddunit, ad theggiḍ cwiya iman-ik. Tagi d tamezwarut. Yeqqar-d ma truḥeḍ ɣer tẓallit ur ttazzal ara, nnbi ucbiḥ, فإن أتيتم إلى الصلاة فأتوها على سكينة. Ssakina d liṭminan. Ssawel, axaṭer ma tawḍeḍ dinna tesḥerḥireḍ akkagi, ur tezmireḍ ad tesɛuḍ lxucuɛ. Ilaq-ak cwiya lweqt i wakken ad tebduḍ taẓallit. Ɣef wagi d-yenna, ما أدركتم فصلوا وما فاتكم فاقضوا. Ayen i tewwḍeḍ yiwet trekkaɛt tẓallit, ɣrem-d ayen i k-iruḥen. Mi ur tettazzal ara i wakken ad s-tiniḍ ad leḥqeɣ rebɛa trekkiɛin. Tigad-agi akk lɛulama, xaṭer d lxucuɛ i yettruḥun. Ula yiwen idan ma yili deg uxxam, ad d-yawi cwiya, ad isers cwiya iman-is, ad itweḍḍa s leɛqel-is, ad iẓẓal s leɛqel, ad iɣer cwiya tṣurtin s leɛqel, ad iṭma'en s leɛqel. Wagi i yettɛawanen ar imusnawen imeqqranen i wakken ad tesɛuḍ lxucuɛ di tẓallit. Idan, d tterkiz-agi, ad trekzeḍ iman-ik, d la concentration s trumit, d taẓallit s leɛqel-ik, d ad tekkseḍ ayen i yellan deg uqerruy-ik, i wakken ad tesɛuḍ lxucuɛ, ncallah. Win ay yebɣun lḥaǧa ad awḍeɣ ɣur-s lxucuɛ-agi. Ncallah. U akken d-tenniḍ, mačči ɣef tikkelt i d-, mačči ɣef tikkelt, nenna-d cwiya, cwiya, ncallah. Ncallah. Nruḥ ar Fayza. Fayza tenna-d, teḥka-d ɣef yiwet twacult, dinna tenna-d ttẓallan, ssnen abrid n Ṛebbi sebḥanu, walakin akka ruḥen ar, yeɛni, amek i qqaren akka tura, uxxam n ccṛeɛ, cehden ccahadat zzur. Tamezwarut ilaq ad d-nini ccahadat zzur min akbar lkabair. Nnbi ucbiḥ yiwen ubrid, yenna-yak kana Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akka yeqqim, yettekka, yenna-yak ad sen-d-iqqar: "Atadrun ma akbar lkabair?" Acu timeqqranin, timeqqranin, ama d tiberkanin timeqqranin. Mbeɛd yenna-d الإشراك بالله, yenna-d yeɛni ad tcerkeḍ i Ṛebbi, ad txedmeḍ acrik i Ṛebbi, wagi min akbar lkabair, timeqqranin, timeqqranin. Yenna-yak كذلك قتل النفس, yenna-yak ad tenɣeḍ tanefsit, tarwiḥt, bla lḥeqq. Yenna-d, yenna-yak كان متكئا, yella yettekka, yenna-yak فجلس. Izad akkagi, yenna-yak: "ألا شهادة الزور، ألا شهادة الزور، ألا شهادة الزور." Tlata iberdan, arami nnan ṣṣaḥaba, arami nتمنى ad yessusem Nnbi ucbiḥ. Mugad, la façon amek i d-yehder ccahadat zzur, yeɛni ma d-tiniḍ yeɣleb mi d-yehder ɣef ccirk-agi billah, neɣ yeɣleb timenɣiwt, yeɣleb. Yenna-d: "ألا شهادة الزور، ألا." Tlata iberdan i d-yettɛawad, idan win yettẓallan, ur twaliɣ ara ad iruḥ ad icehhed, ad yernu ad yeskiddeb di ccahada. Yeɛni tagi d lḥaǧa, yeɛni d lewhayem amek yiwen ad yili yettẓalla, ad iruḥ ar lmeḥkama, ad iruḥ ar ccreɛ, i uxxam ccreɛ, i wakken ad d-yawi askiddeb, ad d-yini walaɣ ur walaɣ ara, ad d-yini sliɣ ur sliɣ ara. U Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yeqqar-d yiwet l'aya: "ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Yeqqar-d ay amdan, balak, balak ad d-thedreḍ, ولا تقف, balak ad d-tiniḍ ameslay, ما ليس لك به علم, ayen ur tesɛiḍ ara tamusni, ayen ur twalaḍ ara, ayen ur teẓriḍ ara, ayen ur tḥeqqeqeḍ ara. Yenna-d axaṭer إن السمع, السمع s wacu tselleḍ, imeẓẓuɣen yeslan, إن السمع والبصر, allen yellan yettwalin, والفؤاد, ayen yellan di leɛqel-ik, ayen i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ad d-teskiddbeḍ, yenna-k ugad-agi irkelli, yawm lqiyama Ṛebbi sebḥanu ad k-iseqsi fell-asen. كان مسؤولا. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Idan wagi d awehhi ad nwehhi tmatin-nneɣ, neɣ tisetmatin-nneɣ i d-yettmeḥsisen akkagi, ad yexdem aṭas, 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 uqbel ad yehder ayen ur yeẓra ara, ayen ur iwala ara. Tagi meqqan ccahadat zzur, وهي من أكبر الكبائر. Akkagi i d-yenna ccreɛ di temsalt-agi. Akka, ad d-ifk Ṛebbi ayen yelhan, u d-ijmeɛ leɛqel, ad d-ifk Ṛebbi aṭas n leɛqel. Incallah. Nruḥ dayma ɣer isawalen, ad neṭṭef isawalen nniḍen, Sliman, ɣer ilem 26 22 90 44, ilem 26 22 90 41, i wass-agi n lexmis, yid-wen Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ilmend-nwen i kunwi ibɣan ad t-id-testeqsim ɣef wayen i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Baya, merḥba yes-m. Axir fell-awen, axir ssineɣ azul i Ccix, bɣiɣ ad s-fkeɣ asteqsi. Axir. Bɣiɣ ad ken smeḥt-iyi ad sneqseɣ i la radio-agi ɣur-i. Merḥba. Bɣiɣ ad s-iniɣ i Ccix, akka ɣef tẓallit s lǧanaba. Akka mani akka deg unebdu, ma nekker ar lefjer, ntekkes lǧanaba-nni, nettẓalla. Bṣeḥ ma akka d ccetwa, ma yella, meḥsub, akka d lweqt-nni n lefjer s lǧanaba, neɣ ḥaǧa, est-ce que ma yella ur tcucfeḍ ara, neɣ ur tettekkiseḍ ara, akka ṣṣbeḥ kan ma ad tekkreḍ, lawan i yecreq yiṭij, tcucfeḍ taẓallit-nni, ma tesɛiḍ ara ddnub neɣ ḥaǧa? Est-ce que c'est obligatoire ad tcucfeḍ di lefjer, ad tẓalleḍ? Wagi kan i d asteqsi-nnem a weltma? D wagi, a weltma. Ad tesleḍ i tiririt tettawin ɣer ad d-nernu asiwel nniḍen, Kamilya, merḥba yes-m. Axir fell-awen. Lxir. Axir. Sɛiɣ kra n isteqsiyen i Ccix. Aql-ikem-id yid-neɣ. Bɣiɣ ad s-iniɣ, ticki akken i xeddmen, ẓriɣ ma d lɛada neɣ d lbidɛa neɣ d acu, ma yeffeɣ ugrud deg yiḍ, txeddem-as lmelḥ, ttawin lmelḥ yid-s. Amek i d-tenna? Lmelḥ, txeddem-as agrud ma ad tessufɣeḍ deg yiḍ. Llufan amecṭuḥ. Amecṭuḥ, agrud, aqcic amecṭuḥ. Xeddmen-as lmelḥ, zeɛma qqaren akkagi bac ixeṣṣ lḥaǧa n diri, akked diɣen tikkelt mi ara tɛeddiḍ deg wayen n diri, tawiḍ lmelḥ bac ad tḍeggreḍ. Dɣa acu-agi ma d lbidɛa neɣ ẓrani? Sɛiɣ asteqsi wis sin. Naɛam. Bɣiɣ ad ẓreɣ wigi yettruḥun akkagi ɣer ccux, ttaken-asen-id, amek i s-qqaren, tiḥerftin. Est-ce que d leḥram, ma ccɣel ttdawin s Leqran, xeddmen-d layat, Mi ak-d-fken taḥerzit. Akken ad tettawiḍ yid-k, neɣ daɣen tiwet akken isefsxen, ad tefsex. Qqaren-ak ad tefsxeḍ deg uxxam, zeɛma bac ur ttili ara iḥeckulen, ɣas tekked leḥram, annect-agi-nni neɣ xaṭi. Yerbeḥ a weltma, nefhem-d aseqsi-nnem, ar deqqal ad tesleḍ i tiririt srid sɣur Ccix Burbiya. Sonia, merḥba yes-m. Axir fell-awen. Merḥba yes-m a Sonia. Lɛafya. Sliman, ur zemreɣ ad seqsiɣ ccix. Ulac uɣilif, atan da. Anɛam. Qqareɣ Leqran. Akk tiṣurtin beddunt s bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Meɛna taṣurt n surat Tawba ur tbeddu ara. Ayen, amek d almi? Ad sen-steqsiɣ. Ttẓallaɣ, qqareɣ Leqran, ttṣebbiḥeɣ. Meɛna qqarent-iyi-d, ayɣer ur txeddmeḍ, ayen ur txedmeḍ ara lḥiǧab? Qqarent-iyi-d, imi txeddmeḍ akk annect-agi, ilaq ad txedmeḍ lḥiǧab. Nekni tmurt n Leqbayel, twalaḍ, ma d-tafeḍ taqcict texdem lḥiǧab ur d-nufi ara. Amek i ɣ-tteffɣen imawlan, ufan-d kan qqaren-aɣ ttẓallut, ad taɣeḍ Leqran, tebɛut ddin, ma ur nxeddem ara lḥiǧab. Qqarent-iyi-d, win ur nxeddem ara lḥiǧab, d timsal yeččen ur t-yettsemmiḥ ara Rebbi. Est-ce que d ṣṣeḥ neɣ? Wagi d aseqsi-nnem a weltma. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt srid sɣur Ccix Burbiya. Ṭaher, merḥba yes-k. Axir fell-awen. Axir a gma. Ad tedduɣ s tira n Ccix. Naam. Amezwaru. هل يجوز التوسل بالرسول عليه الصلاة والسلام؟ Aseqsi wis sin. هل يجوز التوسل بالأولياء الصالحين؟ Wis tlata. هل يجوز مدح الرسول صلى الله عليه وسلم؟ Aseqsi nniḍen. أين موقع الله؟ أين يتواجد الله؟ Akka ad tesleḍ i tiririt ar deqqal yid-neɣ. Yuɣal-d Farid Ɛacuri yid-neɣ deg Zwal Isallen. Racida, wid aɣ-d-isellen, ya tmeɛzul, ṣbaḥ lxir fell-awen. Ass-agi ara yebdu wahil i d-thegga ṛṛadyu taɣelnawt i lmend uḥesses n yimdanen ɣef wazal i tesɛa twennaḍt u d leqdic ara yebdun si lwilaya n Tamenrast, leḥḍur n uneɣlaf isallen akked unemhal amatu n ṛṛadyu n tmurt-nneɣ. Dinna deg wahil n useḥbiber ɣef twennaḍt, ṛṛadyu n Tizi Uzzu texdem iḍelli leqdic ɣef ddemma srid seg usalay n temdint n Tizi Uzzu, am akken daɣen i d-thegga ahil meqqren di ccher n avril i d-iteddun. Yettkemmil leqdic n wussan iɣelnawen n lehlak n turin di sbiṭar asdawan n Ddir Muḥemmed n Tizi Uzzu, anda i ḥeḍren aṭas n ṭṭebba yetxeṣṣen di lehlak-agi. Sin yimdanen i yewwḍen ɣer leɛfu Rebbi di twaɣit n ubrid i d-illan iḍelli di tɣiwant n Ilula Umalu, ayagi d ayen d-nnan srabes uslek n lwilaya. Mazal-iken-id yid-neɣ di nnuba n tcerɛit d ddin akked Ccix Burbiya i wass-agi n lexmis. Akka i d-neṭṭef isawalen-nwen, daɣenni nernu ad d-nerr ɣef tririt ɣer isawalen-agi. Ar deqqal ma yeggra-yaɣ-d lweqt ad nuɣal ɣer-wen. Ɣur-k, Ccix Burbiya, ad nebdu s useqsi amezwaru, Baya. Baya, tenna-d taẓallit ma d-yekker yiwen ɛla janaba. Ɛla janaba, lmeɛna-ines, yeɛni, neẓra belli Rebbi subḥanahu qal: "وإن كنتم جنبا فاطهروا." Yeɛni, ma tilim ɛla ljanaba, yenna-d ilaq ṭṭahara uqbel ad tẓalleḍ. Tagi tamezwarut, yeɛni, d ccerṭ, d lwaǧeb, ṭṭahara-yagi, ma yili amdan, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ɛla janaba. Tenna-d tura ma yili deg unebdu, yeɛni, yiwen ur yettugad ara ad yehlek. Akka i nefhem aseqsi-ines, ad icucef ṣṣbeḥ, ula ma yella, yeɛni, taẓallit n ṛebɛa neɣ acu, walakin ur yettugad ara ad yehlek. Aman. Yeɛni, ur yettugad ara aman, tenna-d ur sɛiɣ ara ugur deg wannect-agi. Ma yella di ccetwa, tenna-d belli yewɛer, tebɣa ad d-tini yewɛer yiwen ad icucef, yugad ad yehlek. Nekkni neẓra yiwen ay yugaden ad yehlek, ad iteyemmem, ad yexdem ttayammum, ad iẓẓal ṣalat lfejr uqbel ad d-icreq yiṭij. Mačči alamma yecreq-d yiṭij, mbeɛd ad tcucfeḍ. Winna ad tcucfeḍ, win atan iban. Iban, naɛam. Win iban, ma yella beḍbeḍ 9, 10, 11, ad truḥeḍ ad tcucfeḍ, tẓalleḍ ṣalat ṣṣubḥ. Wagi ma yella ur d-tekkireḍ ara, walakin ma yella yekker-d yiwen, yufa-d iman-is ɛla ǧanaba, atan tura ad s-nini amek lḥala-inu, hal ad cucfeɣ neɣ ala. Ad s-nini sɛiɣ snat lḥalat. Tura ma yella ad tcucfeḍ ɣef 7, neɣ ɣef 6:30, 7 ɣir, u ad tẓalleḍ, ad teffɣeḍ, ad tehlikeḍ. Ad s-nini ur tcucfeḍ ara. Ṛebbi iqqar-d: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Ur ttawi ara iman-ik lehlak. Amek ad txedmeḍ? Ad tetteyemmemeḍ, ad tẓalleḍ ṣalat ṣṣubḥ wa lfejr, ad truḥeḍ ɣer lxedma f iman-ik. Ma d-tuɣaleḍ ɣef 9, ɣef 10, ɣef 11, 11:30, 12, 12:30, ad tcucfeḍ i wakken ad tẓalleḍ ṭṭhur. Atan amek ay yexdem wemdan. Yesɛa snat n lḥalat, ad iwali iman-is. U tagi ula d yiwen uṣaḥabi yexdem akka. وهو عبد الله بن عمرو بن العاص. بن عمرو بن العاص yiwen ubrid akka, yeɛni iẓẓul s ṣṣaḥaba s ttayammum. Mi walan ṣṣaḥaba, wehmen amek i iẓẓul s ttayammum ṣṣbeḥ. Mbeɛd mi ruḥen ar Nnbi ucbiḥ, yessawel-as-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ini-as amek i iẓẓul s ṣṣaḥaba s ttayammum. Ini-as: "Ya Rasul Allah, ugadeɣ ad helkeɣ. Illa xaṭer-nni cadid lburuda, d asemmiḍ yeqqersen amek ay qqan igezzmen." Ini-as, فابتسم الرسول صلى الله عليه وسلم. وابتسام الرسول يعني يجوز. يجوز ayen akka i yexdem, maɛlic. Idan wagi d aseqsi af, neɣ d tiririt af useqsi amezwaru. Aseqsi n Kamilia, tenna-d belli snat n lɛadat, tamezwarut, tenna-d ma sufuɣen akkagi arrac imecṭaḥ, ttawin akked-sen lmelḥ. Yeɛni, amek qqaren akkagi tura, i wakken ad rren rubbama kra ayen n dir. Nekkni amek i neẓra, tamezwarut, Nnbi ucbiḥ yenha i wakken ad nsuffeɣ igruden beɛd lɣurub. Tameddit. Tameddit, yenna-d ur ssufuɣem ara agruden, ma kan ilaq, illa ad trezfeḍ, neɣ la, yeɛni, d lmunasaba, illa akka, illa tameɣra, yeffeɣ akk tawacult, tagi obligé. Mi ad ssuffɣeɣ akkagi kan dderya, ma ilin mecṭuḥen, sɛan aseggas, sin, tlata iseggasen, neɣ ddaw, wigad-agi yella nnehy. Yeqqar-d Nnbi ucbiḥ ur ten-ssufuɣem ara deg yiḍ. Lafḍal ur yessufuɣ ara yiwen. Yenna-d ɣef ayɣer? Yenna-d deg yiḍ aṭas n ccayaṭin, ama n lǧin, ama n lins i yettentacren akkagi, kul amḍiq, kunwi ur ssufuɣem ara, yeɛni, arrac imecṭaḥ. Ma d wigad imeqqraḥen, wigad ulac, yeɛni, ugur deg-s. Xaṭer kun ssnen akkagi deg wigad-agi, d wid yellan di dduḥ. Wigad yellan di dduḥ, akka swaswa. Afagi lmelḥ-agi d lɛadat-agi, d lɛadda, ur tesɛi ara ay ɛalaqa s ccreɛ, u i leɛmer ur ɣriɣ yiwen lḥadit neɣ laya i yesɛun akka, rubbama tagi n lɛadat, yeɛni. Leɛwayed-nneɣ. Leɛwayed, akka, leɛwayed, mačči d wannect-agi ay yerren rubbama tiṭ neɣ lḥaǧa nniḍen. Nenna-d zgelli-nni d Lqur'an, d awal n Ṛebbi subḥanu. Ma yella yeffeɣ uqcic amecṭuḥ, ad s-teɣreḍ lmuɛawidatayn. Daymen ad nettأكد lmuɛawidatayn, ayat lkursi, dduɛa, ad s-tiniḍ, a Ṛebbi ḥfeḍ f dderya-agi d ladɛiya ad nɣer, wakken, yeɛni, ur nessexlaḍ ara gar tacerɛit akked ayen ur yellan ara di tcerɛit. Tagi mačči d ayen yellan di tcerɛit. Aḥya, Ccix Burbi, xedment-tt d ṣṣeḥ lmelḥ-agi warrac imecṭaḥ ɣur-neɣ di leɛwayed-nneɣ. Lameɛna, ttadrent-d isem n Nnbi ucbiḥ, u ttadrent-d akka, tura imɣaren, ismawen n Ṛebbi subḥanu, i wakken ad kksen tiṭ i llufan-nni. Barakallahu fik. Mačči kan, Ṣaḥit a Racida, wagi d awal n ṣṣeḥ, d asmekti. Tura nekkni neẓra kra n lɛadat kecment, axaṭer nekkni llan d Imaziɣen dagi, d Leqbayel, aql neẓra akkagi, aṭas n lɛadat i yellan da, Lislam-agi, ddin-agi, d tafat i d-ileḥqen ar da, ilaq akkagi ad nefhem d lḥaǧa yelhan i d-yerna, ur yekkis ara ayen n diri, u ma yella ḥaǧa d-yini ḥram, ilaq ara ma nwala mliḥ tamsalt, af ayɣer d leḥram, hal tara wagi yettkel, amzun tenna-t-id aṭas iberdan, ma yella ad truḥeḍ ad yerr, ur ẓriɣ nekkini akermus, neɣ acu kini d wagi yerren tiṭ, neɣ wagi, sina wagi yeǧuz ara, tagi d lbidɛa. Mais ma yella xeddmen kra l'aɛraf, akini nekkini kada, sina tagi ad kecment di l'aɛraf, ad nwali nniya. Daymen ad nwali nniya-nneɣ nekkni. Ad nwali nniya. Ad nwali ccreɛ, yettwali aṭas, aṭas nniya. Mbeɛd ad nwali lfiɛl. Ɛla kulli ḥal ad nwali lfiɛl, yeɛni lxedma. Ad d-nini ccreɛ yewwi-d lḥaǧa yelhan n lxedma. Atan yenna-t-id, ad teɣreḍ awal n Ṛebbi subḥanu, ad txedmeḍ kra n ladɛiya, ur sen-tessufuɣeḍ ara ma yella ulac af ayɣer, ma yella d lḥaǧa kan akkagi kan, ilaq ad qqimen deg uxxam. Ma yella ad tɛeddiḍ ɣef imukan, xaṭer ma tɛeddiḍ ɣef imukan yumsen kada, ad terreḍ lmelḥ. Nnbi ucbiḥ iqqar-d ma tɛeddiḍ ɣef imukan ur zeddigen ara, ad teɣreḍ dduɛa. Ad d-tiniḍ: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Xaṭer ttektaren dinna leǧnun, والعياذ بالله. Ncallah ad yeɛfu Rebbi irkel inselmen, wigi yettmeḥsisen. Ad teɣreḍ dduɛa i wakken Rebbi ad yerr akkinna ayen n diri, anda ttilin ccayaṭin-agi, ncallah. Akkagi i ilaq ad yexdem yiwen. Terna-d aseqsi wis sin, tenna-d lḥerz. Lḥerz, tura tenna-d d awal n Rebbi yellan daxel-is. Tagi ilaq ad netأkked tamezwarut. Tani asen-d-iḍelli kan akkagi, yiwet tsebut, tewwi-yi-d lḥaǧa, ldiɣ-t-id, ufiɣ-t d asexreb kan akkagi, ur yesɛi wala meɛna. Mačči d awal n Rebbi yakk. Ɣef wannect-agi ilaq ad nẓer, hal tara d awal n Rebbi subḥanu neɣ ala. Tagi ilaq ad nruḥ ar imusnawen, mačči win yeɣran cwiya n wawal n Rebbi yuɣal d amusnaw. Ddin-nneɣ yeqqar-d ilaq: "واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. واسأل به خبيرا." Yeqqar-d wigad yeɣran tamusni tacerɛit. Ɣef wannect-agi d-tusa tadwilt-agi, i wakken ad d-awin ar dagi wigad yeɣran tacerɛit. Mačči win yeɣran kra n layat neɣ rebɛa layat. Tzemreḍ ad d-tawiḍ aqcic amecṭuḥ yesɛan 10 snin, ad tafeḍ yeɣra akk awal n Rebbi subḥanu. Walakin hal tara yessen ttefsir acu-t, yessen laḥadit n Nnbi ucbiḥ, ad tafeḍ yebɛed awal annect-agi. Ɣef wannect-agi tamusni, mačči ad tḥefḍeḍ akk awal n Rebbi, wagi d awal d ayen yelhan mliḥ mliḥ. Wagi tamusni ad tfehmeḍ awal n Rebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi, nekkni ad d-nini belli ilaq yiwen ma yella yebɣa ad d-yawi ar limam xaṭer yeɣra ara akkagi, ad s-d-yekteb awal n Rebbi n ṣṣeḥ, ad s-yini keččini xaṭer ur tezmireḍ ara, ur tessineḍ ara, tagi aṭas n lɛulama i tt-id-iǧewzen. Mi ma yella yiwen yessen surat Lfatiḥa, tekfi, surat Lfatiḥa weḥd-s, barakat fell-as, i wakken ad tt-iɣer, ama f iman-is, ama f dderya-ines, ama deg uxxam, i wakken akk ayen n diri ad ruḥen akkinna. Ur neḥwaǧ ara lḥerz ma yella nesɛa tamusni, nesɛa leqraya, nezmer ad teɣreḍ, wannect-agi d wagi i d-iwwi ddin-nneɣ, i wakken ur nkeččem ara rubbama di kra n ccubuhat, tagi ad nsemmi ccubuhat, wala rubbama nekcem di lumuṛ ur iǧuzen ara di ccṛeɛ. Ama asefsex-agi d-nenna fell-as, yella di ccṛeɛ annect-agi, yella di ccṛeɛ, ma yella mačči d awal n Rebbi, mačči d kada, ad teɣreḍ fell-as Lqur'an Lkarim, lḥerz-agi, ad teɣreḍ, i wakken ad iruḥ akkinna, ma yella d lḥaǧa ur yesɛan ara, yeɛni, n lmeɛna, neɣ d lḥaǧa ikecmen di lbidɛat ukli, wagi maɛlic, yeɛni, ma yella ixdem-it akkagi lɛebd, i wakken ur t-iṭurru ara ayen yellan d awal n Rebbi subḥanu. Axaṭer tura llan, ilaq ad nemsefham, llan wigad ixeddmen s tcerɛit, llan wigad ixeddmen s iḥeckulen, yeɛni, wigi si zik llan. Ɣef wannect-agi ilaq ad nferreq gar wa akked wa. Akka, ayen iban, ayen ilhan iban. Akka swaswa, mi d-yenna Nnbi ucbiḥ: "الحلال بين والحرام بين." Akka. Nruḥ arma d Ṣuniya. Anɛam, Ṣuniya tenna-d, qqareɣ awal n Rebbi, ncallah ad idewwem Rebbi, ncallah di lxedma-agi igerrzen, ncallah ad tedɛu, xaṭer win yeqqaren awal n Rebbi, Rebbi yeqqar-d يطمئن القلب, yeqreb ɣer Rebbi subḥanu, yeqreb ɣer wawal-is, awal-is d ccifa. Ncallah ad tedɛu, ula d nekkni neḥwaǧ dduɛa. Ya Rebbi, wakken ad d-iqbel, ncallah, ddeɛwat-ines, ncallah, u ad tt-itebbet Rebbi ɣef, yeɛni, lqira'a-agi n Lqur'an Lkarim. Tenna-d, walakin ttafeɣ yiwet tsuret, qqaren-as surat Ttawba. Ttawba. Qqaren-as surat Bara'a, tesɛa sin n yismawen di tcerɛit, ur yesɛan ara بسم الله الرحمن الرحيم. Tagi, ar imusnawen sɛan ṛṛay deg-s. Kra nnan-d belli axaṭer ṣṣura-nni uqbel, umi qqaren surat Al-Anfal, u deg surat Ttawba qqaren-d d yiwet, akkagi kra imusnawen. Nnan-d ɣef wannect-agi ur tesɛi ara بسم الله الرحمن الرحيم, ad tkemmel مباشرة براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين إلى آخر الآية. Wagi d ṛṛay amezwaru. Ṛṛay wis sin qqaren-d belli Rebbi subḥanu iṣubb-d tasuret-agi, umi qqaren surat Ttawba, surat Bara'a. Bara'a-agi lmeɛna-ines, ɛla kulli ḥal, wid t-yessnen, d aberra i iberra Rebbi. Iberra, yeɛni, yenna-as wigad-agi ur llan sɣur-i, ur sɛan ṛṛeḥma, u anwa-ten? D lmucrikin i yellan xedmen lɛahd akked Nnbi ucbiḥ ad sersen sslaḥ, ur tili ara amennuɣ, xaṭer Rebbi, Lqur'an Lkarim daymen iqqar-d, وادخلوا في السلم كافة. Ilaq ssilm n tidet ṣṣeḥ, ma yella ur akken ur tili zzlen ara idammen, akka i yebɣa Rebbi subḥanu, ula d win, yeɛni, d aɛdaw-ik, neɣ d yejhel, neɣ kada. Ɣef wannect-agi, lmucrikin-agi xedɛen. Xedɛen lɛahd-nni i yexdem Rebbi, i s-yenna i Nnbi, xdem lɛahd akked lmucrikin, i wakken ad tili, yeɛni ad yili ssilm, ad yili laman, ad yili kada. Walakin xedɛen. Rebbi yenzel-d tasuret-agi, yekkes ṛṛeḥma seg-s. Axaṭer-nni tbeddu بسم الله الرحمن الرحيم. Yebɣa ad s-yini, atan Ṛebbi iberra s lmucrikin-agi, i txedmeḍ akked-sen lɛahd, mbeɛd uɣalen ar deffir. Axaṭer ula qqar lexdeɛ ikreh-it Ṛebbi sebḥanu, ikreh-it Nnbi ucbiḥ, s lxuṣuṣ ma yella i wakken ad tḥafḍeḍ ɣef tnefsit. Ula qqar ad yuɣal yiwen ar deffir, ilaq d wagi d lḥaǧa yelhan, i wakken ur ttilin ara, ur ttazzalen ara idammen. Nutni ssazzlen idammen, axaṭer win ay ssazzlen idammen, wagi ur yesɛi ara ṛṛeḥma deg wul-is. Win ak-inin ay axir amennuɣ, ay axir ad nennaɣ, ay axir. Wagi yeffeɣ i ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu. Atan acu i s-d-inzel surat Bara'a-agi, yenna-d: براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Mbeɛd أن الله بريء, yenna-d Ṛebbi بريء, وكذلك ورسوله. Ṛṛasul-ines, akked Nnbi ucbiḥ, berran s widak yebɣan ad azzlen idammen, akked wid ijehlen, af agi yekkes Ṛebbi ṛṛeḥma di ṣṣura-agi, akka i d-nnan kra imusnawen nniḍen. Nruḥ ɣer lḥiǧab, tenna-k, Tagi tenna-d nekk ttẓallaɣ, xeddmeɣ lxir, ttuẓameɣ, walakin qqaren-iyi-d atan ma yella ur telsiḍ ara llibas ccerɛi-agi, ur telsiḍ ara lḥiǧab-agi, ur tḥejjibeḍ ara amek i d-yenna ccreɛ, iqqar-d yerna tekcem ɣer times. D'abord wagi d awal n diri, f ayɣer? Xaṭer win ixeddmen lxir, idan ul-is atan yeččur d lxir. Amek as-tiniḍ akkagi, yiwen akkagi? Wagi ad d-nwehhi s wannect-agi. Ulamma nenna-d d lḥiǧab-agi, ilaq d lferq kada, ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Belli Ṛebbi sebḥanu, mačči d wagi akk i d ddin. Ad d-ddmeḍ Lqur'an Lkarim, acḥal ad tafeḍ n layat ɣef wannect-agi? Tafeḍ waḥed tlata i d-nenna. Tlata n layat. Illa liman, illa lɛibadat, illa laxlaq, illa ttrebga, tella lxucuɛ-agi n tẓallit, illa tesɛuḍ ladab akked lǧar-inek. Tzemreḍ ad tẓalleḍ, ayen ur d-neqqar ara, tzemreḍ ad tẓalleḍ, ad tuẓameḍ, ad tzekkiḍ, ad tḥuǧǧuḍ, ad tkecmeḍ times. Ayen ur d-neqqar ara akkagi. Iba ad d-nawi yiwen lḥadit, yiwwas Nnbi ucbiḥ, yeqqim akkagi, yenna-yasen: أتدرون من المفلس؟ Teẓram win yeɛni i ifelsen? Nnan-as: الله ورسوله أعلم. Di lḥadit nniḍen, ɛafwan, nnan-as: المفلس فينا من لا درهم ولا متاع. Win yesɛan ara adrim, win yesɛan ara duru, d winna i ifelsen. Yenna-yasen: لا، المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وحج وقد شتم هذا وضرب هذا وأكل مال هذا وقتل هذا، فيؤخذ من حسناته حتى تنفد حسناته، ثم تؤخذ من سيئاتهم فترمى إليه، ثم يأمر الملائكة فتجره على وجهه فيرمى في النار. Yenna-d, ẓer lmuflis, d win ay iẓallen, win ay yuẓamen, win ay izekkin, ad iɛeccer, ad iḥuǧ, mi yeḍlem wagi, yewwi idrimen n wayeḍ, yenɣa yiwen nniḍen, yetɛedda ɣef wayeḍ, ɣef lḥurmat n medden, yesgadda ɣef wiyeḍ, yexdem cahadat zzur, ma aseqsi-nni i iɛeddan, yenna-d ad ittekkes lḥasanat-nni n tẓallit, n Remḍan-ines, arama kfant. Ad kfut. Idan lɛibadat-agi, wagi d lɛibadat iɣelben rubbama llibas ccerɛi, xaṭer nehder ɣef tẓallit, ɣef zzakat, ɣef arkan n lislam imeqqranen, رغم ذلك atan ur k-yekcem ara lǧennet. Idan mačči d lḥiǧab kan ad k-yekcem, mačči d ssuṭra-agi. Tagi ssuṭra-agi tleḥḥu, tleḥḥu amek i d-nenna, ssuṭra-agi telha, xaṭer tameṭṭut ma teffeɣ. Mačči d lḥaǧa yeɛni iteddun akked yiwen daymen. Taẓallit teddu daymen. Daymen. Ad truḥeḍ anda i k-yehwa ilaq ad tẓalleḍ. Tẓalleḍ. Mačči ur zmireɣ ad tqarneḍ. Ɣef annect-agi acu ad d-nini? Ad d-nini atan deg ubrid n lɛali, u Rebbi yeqqar-d belli win ay ixedmen من الحسنات من ذكر وأنثى، الله عز وجل لا يظلم مثقال ذرة. Ulac ḍerra tamecṭuḥt ur tt-ittaf ara, ur tettruḥ ara, u yawm lqiyama d Rebbi iḥasben, ur nezmir ara ad nekcem nekni, ad s-nini kečč ad tkecmeḍ akka, kečč ur tkeččmeḍ ara, ɣef yiwen lamer, rubbama yesɛa nniya, rubbama kada. S-nini, ncallah, kemmel-d ayen ixuṣṣen. Ncallah. Tagi, wagi d leǧwab ɣef annect-agi. Ncallah. Nruḥ ar Ṭaher. Ṭaher, iseqsiyen-ines, yeɛni, nezmer ad d-nini ilaq d tidwilin. Yeɛni ilaq c'est des émissions fell-asent. Ɣef ayɣer? Axaṭer tura bac ad nehder, yenna-d netta iḥewwes kan ad s-nini هل يجوز neɣ لا يجوز. Ih, llant kra n temsalin, lɛulama bac ad d-inin يجوز neɣ لا يجوز, ilaq snat n sswayeɛ, tlata n sswayeɛ, i wakken ad d-inin يجوز neɣ لا يجوز. Axaṭer-nni yeqqar-d yiwen n lḥadit: أسرعكم إلى الفتوى أسرعكم إلى النار. Timsalin i ilaqen ad s-tefkeḍ aṭas n lweqt, ilaq-as lweqt. Wagi mačči bac ad d-nini iseqsiyen-agi ur d-nettarra ara fell-asen, ala, nebɣa ad d-nini, hal tara akk ad d-nini tura akkagi di ṛṛadyu-agi ttawassul, est-ce que medden fehmen acu-t lmeɛna n ttawassul-agi? Hal fehmen-t? Ad tafeḍ aṭas ur fhimen ara ttawassul. Acu lmeɛna n ttawassul? Acḥal anwaɛ n ttawassul i yellan? Medden rubbama ssnen ttawassul, tettwasleḍ, ad twaḍa Rebbi sebḥanu, ad tḍelbeḍ sɣur-s. Wagi atan iban, ala Rebbi ilaq ad nuɣal ar ɣur-s. Mi atan zemreɣ ad d-fkeɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, wagi i d-isteqsan aseqsi-agi. Ma yella atan nniɣ-d a Rebbi xedmeɣ lxir, est-ce que zemreɣ ad dɛuɣ s lxir-nni xedmeɣ i wakken Rebbi ad d-iferreǧ lkurba? Yeǧuz. Iǧuz ad twesleḍ, tan la ḥadit ṣaḥiḥ Muslim, anda tlata-nni ffɣen deg ubrid, mbeɛd kecmen deg yiwen n yiffir, yiwen, yeɛni, mxan maɣara, mbeɛd kul yiwen yenna-yas, nnan-as, ad tedɛum s wayen txedmem n lxir. Iwakken ad iferrej Rebbi sebḥanu fell-aneɣ. Yiwen yella ixeddem lxir i lwaldin-ines. Yenna-yas, a Rebbi, xeddmeɣ lxir i lwaldin-inu, ɣef wudem-ik a Rebbi, ferrej fell-aneɣ. Iferrej Rebbi cwiya fell-asen. Idan, acu yettwessel? توسل بالعمل الصالح. S lxir-nni i yexdem. S lxir-nni i yexdem. Ɣef wacagi, tamsalt n tawassul-agi, ilaq tidwiyin ur tt-ifhem yiwen, mačči kan ad ifhem kan belli nebɣa ad d-nini ma tedɛuḍ, tedɛuḍ Rebbi, la, tzemreḍ ad tedɛuḍ s liman. الذين آمنوا ويقولون. Ɣef ayɣer i d-yenna Rebbi ويقولون? Axaṭer, ربنا إنا آمنا فاغفر لنا. Acu lmeɛna-is? A Rebbi, mi numen, semḥ-aneɣ. Safi s liman ad dɛun. Yeɛni sxedmen liman-nsen i wakken ad ten-yessekcem Rebbi ar lǧennet. ربنا إنا آمنا فاغفر. Lfa-agi lɛulama lmeɛna-ines, بما أننا آمنا, semḥ-aneɣ a Rebbi. Safi acu xedmen? يتوسلون بإيمانهم. Idan, tawassul-agi, tura ɣef wannect-agi, wigad i d-yennan rubbama tzemreḍ ad tettwesleḍ s kra akkagi n lumuṛ. Ilhan i txedmeḍ. D wagi, d tawwurt s wacu kecmen. Tawwurt s wacu. Ɣef wannect-agi tamsalt-agi, rubbama ilaq-as, amek i d-nenna, tidwilin aṭas. Tura ma yella nefhem belli tawassul-agi, ad truḥeḍ ar yiwen ad s-tiniḍ, efk-iyi-d dderya, tagi ur ǧuz ara, tagi ad tt-id-nini, si, annect-agi, wagi ur ǧuz ara. Axaṭer wagi Rebbi yella. Ad truḥeḍ ar yiwen ur yesɛan ara lḥaǧa, wagi ur ǧuz ara. Wagi ad tt-id-nini. Ad truḥeḍ ar yiwen ur yesɛan ara lḥaǧa. Ad d-yas ar ɣur-m, kemmini a Racid, ad d-iniɣ, efk-iyi-d ayen ur tesɛiḍ ara. Ad d-tiniḍ ur sɛiɣ ara, ur yi-d-qqar ara, ṭṭef-iyi-d. C'est la même chose. Dderya, Rebbi yella. Ccifa, nekni nsebbeb, matalan, di lehlak, walakin ccafi huwa Allah subḥanahu. Rebbi, walakin kra n leɛmal akka, zemreɣ ad ten-sxedmeɣ, tura nniɣ-d. Zwareɣ-d awal, i wakken ad s-iniɣ a Rebbi xedmeɣ aṭas n lxir, efk-iyi-d ccifa. Xedmeɣ, sxedmeɣ lxedma n lxir lɛali, i wakken ad ḍelbeɣ Rebbi ad yi-d-ifk ccifa. Rebbi ad yi-d-ifk ccifa, walakin sxedmeɣ ssebba-agi. Iǧuz a lɛulama ad sxedmeɣ kra n ssebbat, i wakken ad ḍelbeɣ Rebbi, walakin d Rebbi i yettaken, Rebbi i yettekksen, d Rebbi i yacfi, netta i d-yettawin ddwa, netta i yettaken dderya, netta i d kulci. Wagi, ulac deg-s, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, niqac. Yerna-d lmadiḥ ɣef Ṛṛasul, ma yella fehmeɣ, hal iǧuz, madiḥ Ṛṛasul d lmadḥ wagi iǧuz, ar akk imusnawen, ulac ay muckil deg-s, ad d-tqerraḍ nnbi ucbiḥ, ad d-tefkeḍ kra n, Nnabi صلى الله عليه وسلم yella yesɛa ula d ameddaḥ. Ḥessan ben Thabet, d ameddaḥ n nnbi ucbiḥ, d ameddaḥ i yettmeddiḥ. Yella Kaɛb kadalik, yella Ɛebdellah ben Rawaḥa, d imeddaḥen n nnbi ucbiḥ. Qqaren-d lḥaǧa yelhan fell-as, xaṭer d taftilt n ddunit, mačči d lɛebd kan akka. D taftilt i d, d nnur i yecceɛceɛen ukli i imeḍqan tura yewweḍ ar ddunit ar kul amḍiq. Wagi ulac ay ḥaǧa deg-s. Yenna-d, ayen Allah, wagi yebɣa ad s-iniɣ belli katan yella lḥadit n nnbi ucbiḥ, mi yesteqsa tameṭṭut-nni, yenna-yas, الله في السماء, Rebbi deg igenni, ula d Leqbayel si zik sɛan lɛaqida-nneɣ, ilaq ad iẓer yiwen lɛaqida-nneɣ si zik tella teṣfa, lɛaqida mi qqaren kagi tura ahl ssalaf ṣṣaliḥ, lɛaqida n Leqbayel d imezwura, nekkni s Leqbayel si zik neqqar, ad taweḍ, ad twaliḍ udem n Rebbi sebḥanu, d lɛaqida yellan tṣeḥḥa, ulac agi, qqar-d ad taweḍ ar ifassen n Rebbi sebḥanu, ur nkeččem ara di ttafaṣil-nni, acu-t tura amekkan-agi, anda yella, neɣ ifassen, neɣ udem, neɣ kada. Walakin zik i qqaren Leqbayel, qqaren, yeɛni, ad txedmeḍ lḥaǧa i wudem n Rebbi sebḥanu. Idan, tagi d lɛaqida iṣeḥḥan mliḥ i llan sɛan ṣṣaḥaba, رضي الله عنهم. Ṣṣaḥaba llan sɛan lɛaqida-agi, liman-agi yeqwan, ayen i d-iweṣṣef Rebbi iman-is, nekkni numen s-yes. Iweṣṣef-d iman-is belli yesɛa udem yawm lqiyama, ad nwali udem n Rebbi sebḥanu, akkagi i llan Leqbayel si zik, sɛan lɛaqida iṣeḥḥan mliḥ, liman yeṣfan, ncallah ad nili deg ubrid-agi, ncallah. Nkemmel, d-nernu aseqsi nniḍen. Nernu aseqsi nniḍen, Sliman, ɣer yilem 26 22 90 41, neɣ ilem 26 22 90 41. Alo. Lxir a Wiza, merḥba yes-m. Xir fell-awen, bɣiɣ ad hedreɣ akked ccix. Ulac uɣilif. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ. Anɛam. Seg wass iɛeddan di Remḍan, ččiɣ 15 n yum. Acu ssebba? Mbeɛd. Ssebba? Lliɣ akken ḥacakum. Mbeɛd, safi mi iɛedda akk Remḍan, uẓameɣ 10 yam. Anɛam. Mi d-ilḥeq Remḍan wayeḍ-nni, ggran-iyi 5 yam. Après mi ggran 5 yam-nni, ur uẓameɣ ara. Mbeɛd Remḍan-agi daɣen mi ččiɣ, uẓameɣ, akka i d-ini akk Remḍan-agi iɛeddan, uẓameɣ, mazal-iyi 5 yam-nni. Tura, est-ce que ma yuẓameɣ ad xellṣeɣ neɣ amek ad xedmeɣ? Naɛam. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt ttawil n ṛṛadyu. Ad nernu asiwel nniḍen, Sliman. Merḥba yes-m a weltma. Ṣbeḥ fell-awen, ma yella wamek ad sseqsiɣ kra asteqsi i ccix? Ulac aɣilif a Malika, naɛam. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek ad kkseɣ lɛajz qiraat Lqur'an akked ṣṣalat lfajr. Acḥal iberdan i bɣiɣ ad ɣreɣ Lqur'an neɣ ad ẓalleɣ lefjer, meɛna yeɣleb-iyi cciṭan, ttɛeggazeɣ. Akked bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef ṣṣalat fi lweqt, ɛelman annahu nekkini ḥetta xeddamt, ur tteffɣeɣ ara almi tameddit, almi d 5 neɣ 6. Après ma d-awḍeɣ akken, ttẓallaɣ akk ɣef ubrid, ṭṭhur, lɛaṣer, des fois ula d lmeɣreb. Mbeɛd tikwal cakkateɣ, qqareɣ-as waqila ma ttẓallaɣ akkagi ɣef ubrid, ur ttẓallaɣ ara lweqt, waqila mačči mustajaba min ɛind Allah. Bɣiɣ ad kkseɣ ccek, est-ce que maɛlic akken, ɛelman annahu ur zmireɣ ad ẓalleɣ i lxedma, xaṭer ur yesmeḥ ara lḥal. Sɛiɣ su'al nniḍen ɣef lɣaḍab akked lqalaq. Tqelliqeɣ dqiqa, tnerviɣ rapidement. Tikwal ttarraɣ zzɛaf ɣef urgaz-iw, des fois ur ttkunṭruliɣ ara acu d-qqareɣ fell-as, umbeɛd ttendemmayeɣ, ṭṭlabeɣ ssmaḥ. Bɣiɣ ad yi-d-ihder ccix ɣef ṭṭaɛat zzawǧ, acu ilaq ad xedmeɣ bac akken ad ttarraɣ ayen i uqerruy-iw, akken ur s-qqareɣ ara ayen ur yelhan ara, xas akken ṣebreɣ di kullec, sauf que tikwal qqareɣ-as ayen ur yelhan ara, mi ara feqɛeɣ, après ttendemmayeɣ, ṭṭalabeɣ ssmaḥ. Yerbeḥ a weltma, ad neɛreḍ ad d-tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim di lehna. A Ccix Burbiya, ad d-nerr kan ɣef iseqsiyen-agi d-yernan, Wiza. Tamezwarut, atan iban aseqsi-ines. Tenna-d, yeɛni, 10 ayyam tuẓam-iten uqbel ad d-yaweḍ Remḍan nniḍen, 5 ayyam, armi d-yewweḍ Remḍan nniḍen, tesɛa lfidya. Wagi, lɛulama irkelli nefhem belli ur tehlik ara, ɣef acu-tent, eǧǧa 5 wussan-nni nniḍen, madam tuẓam 10 ayyam, idan yella cwiya n listihza. Listihza, ilaq cwiya, ternuḍ cwiya, ama d c'est un plus de sacrifice. C'est comme ça. Tesɛiḍ aseggas 365 yum, 15 yum d walu, kul aggur 4, 5 yam tekfiḍ-ten di 3 agguren 4. Astehzi, ad ternuḍ cwiya n lfidya. Lfidya lmeɛna-s tuṭɛim miskinan, madam xems masakin i yellan, 50000 tekfi. Ad tessečč, yeɛni, xemsa imeɣban, ad tefk i yimeɣban 50000. 50000 anda yawḍeḍ, u ad tuẓam, ṭebɛen, i wakken d-tessara Remḍan nniḍen ad d-ilḥun 5 yam. Wagi d tiririt ɣef useqsi amezwaru. Malika. Aseqsi wis sin, neɣ ur sɛiɣ ara aseqsi wis sin. Malika. Malika. Malika aṭas iseqsiyen i d-tenna. Tamezwarut tenna-d ɣef lɛejz. Lɛejz-agi tamezwarut, lɛebd yesɛu lɛejz-agi. U nnbi ucbiḥ yenna-d lɛebd yesɛu. Ɣef annect-agi yella yesteɛlim ṣṣaḥaba ad dɛun tamezwarut. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن وغلبة الدين وقهر الرجال. Akka d-ittawi nnbi ucbiḥ tmanya n lumuṛ. Akkagi, lḥadit-agi, yiwen ad t-iqqar, iqqar-d nnbi kul ṣṣbeḥ ad tedɛuḍ. Ilaq ad tedɛuḍ akka, i wakken ad k-ikkes lɛejz. Ɣef ayɣer? Axaṭer lɛejz-agi, tifenyent-agi n cciṭan. Cciṭan i yettweswisen ɣef nnefs, arma ad t-yerr, atan, aṭas i yellan akka, mačči kan tagi, ilaq ad tẓer akka lɛejz-agi, yiwen ubrid, ma gra-d akka yiwen, yenna-ak, a weddi, kul ma d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ruḥeɣ xedmeɣ, ur zmireɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, ad ruḥeɣ ad, yeɛni, ala lɛejz, lqahwa, ulac acu yernu yehlik la walu. Tura akka, wagi yiwen ad ikter dduɛa-agi d-nniɣ tura. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن وغلبة الدين وقهر الرجال. Akka, ma yella ur yessin ara ad d-yini اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. Ad tedɛu mliḥ, i wakken ad s-ikkes tifenyent-agi, Ṛebbi subḥanahu ad s-iɛawen. Tis snat, ilaq ara yiwen ma iruḥ ad ixdem lḥaǧa, ad ibeṭṭel lɛamal-ines. ولا تبطلوا أعمالكم. Tebdiḍ ad teɣreḍ, ɣer ṣṣefḥa. Tu n'es pas obligé ad teɣreḍ 10 ṣafaḥat, 10 tewriqin n Lqur'an Lkarim. Mais tzemreḍ ad teɣreḍ yiwet twerqet, teɣreḍ yiwet twerqet, ɣer nneṣ. Mais ma tkemmleḍ akken, لا تبطل عملك, lmeɛna-s kemmel-it. Xaṭer cciṭan i yettarran lɛebd di tlemmast ad ittaǧǧa kul amr, mbeɛd ad yeǧǧ kulci. Yetferraɣ ccɣel. Akka, ad yefreɣ ccɣel. Ɣef annect-agi, ad s-nini, ma tebduḍ lḥaǧa, kemmel-it, ncallah, wakken ad ikkes Ṛebbi lɛejz-agi, wakken ad iruḥ cciṭan, u yelha kadalika, yiwen kul ma iruḥ ad ixdem lḥaǧa, ad d-yini, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ad d-yini, بسم الله. Bismillah-agi, nnbi ucbiḥ yella yesteɛlim, ad tkecmeḍ ɣer lḥaǧa, ini-d bismillah, ad terseḍ lḥaǧa, bismillah, ad teffɣeḍ seg uxxam, bismillah. Bismillah-agi, yeɛni, ad txaḍ, a Ṛebbi ɛawen-iyi, wagi lmeɛna-s. Bismillah, lba-agi, العلماء أي أبدأ عملي بذكر اسمك يا رب. Yeɛni bdiɣ lxedma-inu, axeddim-inu, neɣ leqraya, neɣ kada, s yisem-ik a Ṛebbi. I wakken Ṛebbi ad yili yid-s, ncallah, u ad s-ikkes, ncallah, wanect-agi. Ama taẓallit, ama Lqur'an, kif kif, lamer kif kif-it, i wakken Ṛebbi subḥanahu ad s-ikkes wanect-agi, ad tketteṛ dduɛa, u ad tebdu ad tekcem di lxedma, ama d taẓallit, ama d Lqur'an Lkarim. Tenna-d Taẓallit di lweqt-is. Tura ṣṣeḥ, nenna-d daymen, neqqar-d belli Ṛebbi yeqqar-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Yeqqar-d: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Yeqqar-d Ṛebbi Lqur'an Lkarim: ḥafḍem ɣef lweqt. Yeqqar-d Nnbi ucbiḥ: الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. الصلاة في وقتها خير مما طلعت عليه الشمس. Taẓallit di lweqt-is tesɛa lajer-ines. Mačči kif kif taẓallit ma tili ifat lweqt-is. Acḥal lewqat i yellan? Xemsa lewqat. Xemsa lewqat-agi ṣṣbeḥ atan ur d-hdiɣ ara fell-as, weltma-tneɣ-agi, tenna-d ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb. Tura atan yettali wass. Ṭṭhur, lɛaṣer, ma yella tzemreḍ ad ten-tẓalleḍ, ma d-teffɣeḍ, ad taweḍ ɣef, tura akkagi, ma tewweḍ ɣef 6, ad tt-id-nini akkagi, nekk nhedder ɣef ṣṣḥab n Tizi Uzzu, axaṭer anda nniḍen, rubbama lweqt mačči kif kif. Dagi ɣef 6 ad tawḍeḍ ṭṭhur, lɛaṣer, mazal lweqt-nsen meqqar lweqt ḍaruri. Ad tettẓall, ulac uɣilif deg wannect-agi. Mbeɛd lmeɣreb, lɛica ad tettẓall, ma iṣubb yiṭij ad tettẓall lmeɣreb, mbeɛd ad ternu lɛica. Xaṭer tenna-d ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ di lxedma. Xaṭer win yezmer ad yeẓẓall dinna, yella amkan akka d amecṭuḥ, ad tettẓalleḍ ɛla laqal tekkseḍ ṭṭhur. Ad tekkseḍ ṭṭhur, ma yella tzemreḍ ad ternuḍ ad teẓẓalleḍ lɛaṣer, yelha. Xaṭer taẓallit di lweqt-is ur nezmir ara ad d-nini, yeɛni, ur tesɛi ara azal. Azal-is meqqer mliḥ, mliḥ. U kul yiwen ad yejtahed i wakken ad yizmir ad yaweḍ ar, yeqqim-d aseqsi-nni aneggaru ad t-neǧǧ i unebrid, ncallah. Ncallah, di lehna ssmana d-iteddun, ad k-yaf Rebbi, Ccix Burbiya. Tanemmirt imi d-telliḍ yid-neɣ i wass-agi lexmis, qqimew di lehna d lxir.